Stay happy with online food entertainment. Anytime, any place. The God TV. Hello there. This is another episode of Pachitsime, and you're with me, Lorraine Chizaro. Kumbukirani kuti Pachitsime timagambirana za umoyo wathu wabwino wa tsiku ndi tsiku. And in this episode today, we are discussing about domestic violence and its effect on the children's mental health. But before we go any further, let's have a commercial break. Kodi mukufuna katundu wapamwamba wabwino? Tipezeni lero ku Pacific Mall ku Blantyre kuseri kwa Immigration. Ife a Chiros Accessories timapezeka ndi katundu ngati zovala za wana komanso akulu. Msapato, ma steering covers, ma handbag, ma carpet amgalimoto, ndi zina zambiri. Ife a Chiros Accessories ndife odalirika pogulitsa katundu ameneyi. Tipezeni lero pa nambala izi 0997 935 002 kapena 0884 902 553. As I said earlier on, today we are discussing the absence of peace in the home and its effect on the children. There are so many families that are lacking peace in their homes. Most of them are dysfunctional. It's unfortunate that it is happening at this day and age when we are now educated, civilized, and there's a lot of churches around, and yet there's still fighting and quarreling and banging of doors and tables in their homes, all because people are fighting and quarreling. So most parents underestimate the level of distress their children experience because of the exposure to violence, domestic violence in particular. Remember, the little children have very little control over where they are supposed to live. And not only that, they did not choose where to be born. And so it is up to you as a parent to provide that peace that your children need in their home. Now, let's look at what is causing this or domestic violence. Normally, it will be anger. But before we get there, peace is a very desirable commodity that needs to be available in every home. And that's why today we want to discuss the domestic violence and its effect on the mental health of the children in that particular home. Domestic violence ndi nkhanza zomwe zimachitika m'nyumba in the confinement of a house. Ena pena tumaitcha kuti IPV, intimate partner violence. Kusonyeza kuti intimate partner ndi mzako mamuna kapena mkazi akhozomenya mkazi akhozomenya mamuna kapena mamunanso amakhoza umenya mkazi. So that is a intimate partner violence kapena tunero ti domestic violence. Zimene zimapanga affect nthawi zambiri physically, psychologically and mentally. Not only kwa ana komanso kwa awiri banja mamuna ndi mkazi. One of them amakhala be affected psychologically. Ndi zimene zimapanga so trickle down kwa ndani kwa ana. Kumbukirani Bible limanena kuti ku Masalimo 133 verse 1 mpaka 3. The Bible says how beautiful, how lovely it is when brethren live together in unity. How beautiful it is and how lovely it is when a husband and a wife live together in peace. God loves peace and He wants peace in our homes.
but it is not so today. Unfortunately, sadly, even in the church community, some of them, there will be some pastors who will literally beat their wives, and some female pastors beating their husbands. So these things are happening, not just here in Malawi, but I think also other countries. Not I think, I have got friends somewhere whom we've been discussing these things. So it is unfortunate that that could happen in the church, because that's where the best example comes from. When we act outside peace, we are actually acting against God, because God is peace and He wants peace in our homes. When the Lord Jesus Christ comes into our hearts, He is supposed to bring peace. Where there was no peace, there's supposed to be peace. Where there was violence, when Jesus comes in, there's supposed to be peace. And so peace is what we need in our homes. Matthew 5 verse 9, I would blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God, or the sons of God. Akuti ndodala iwo amene abweretsa mtendere chifukwa adzatchedwa ana a Mulungu. What a privilege to be a child of God and to bring peace in our homes, most especially for our children, so they can enjoy their normal development, they can grow and have a normal childhood development, to grow into adults that will be responsible citizens of our nation. Our nation needs peace for people. Our nation needs people who are responsible, and that starts from the home. This does not come from church. Don't expect church to teach your child about peace. Peace starts from home. Don't expect the teachers at school to teach your children about peace. Peace starts from home. And it is you, parents, that will have to provide that thing. Now, the big question is, are you a peace publisher or a violence publisher? Normally, abusers, they go against God's nature. God is peace, and if you're a believer, you're supposed to spread peace, and that starts from home. Beating your fellow adults for the wrong they have committed is unacceptable before God, and also even in the laws of the land. The nation of Malawi has laws that prohibit fighting, breaching of each other's peace. The laws are there. And even God expects us to be kind, to be gentle, to be loving, That's what God expects us to have. But if we are not doing that, ndoti tupanga zosemphana ndi zomwe Mulungu akufuna. Fika iyeyo ndi wachikondi, iyeyo ndi wamtendere. Kumbukirani Yesu Khristu mmene amakapachikidwa pa mtanda. Asanapite kumene koko, Judas anayamba kayiwa mtani wakamupanga betray. He kept his peace. After that, Petro anakamukana, ine amene sindimamudziwa katatu, he kept his peace. Mene mamutukana, mene mamunena, he kept his peace. He never talked. He never responded. And that's the example that God is giving us. Kuti tizikhala anthu osatira Yesu Khristu, tizipanga zomwe Khristu ali. Ngati Khristu ali wamtendere, ifeyo tilekeranji kukhala mtendere. Nanga mamuna ndi mkazi, anthu munasankhana awiri, mufuna mpange banja, muzikondana, Mulungu akupasani ana. Now you start fighting. Panopo ndikumanena kuti, before you get married, think about it. Ngati mukuziwa kuti mufuna muzapanga ndewu, mukakwatirana, khalani kaye zaka ziwiri zitatu, menyane, mupange ndewu zanu, mukamaliza ndewu zanuzo ndi muzayamba kuberekana tsopano. Kuchitira kuti ana akamadzabwera azapeza kuti zibwana zonse zomenyana zatha. Otherwise, when you quarrel and fight in the hearing of children, it disturbs them mentally. They develop very poor mental health. The children love both parents, and ngati makolo mukumenyana, amakhala stressed. One, sangakupangeni confront. Chifukwa ndinu akulu. Iwo ndi ana, kwa iwo amaziona kuti ndi anthu ochepa kwambiri, sangakufikireni. Plus amakhala already intimidated ndi my parents. When you fight in their presence, it is a very destructive
behavior to do, and it is a very destructive seed you are planting in your children's life. Chomwe chimapangisa kuti azikhala distress nchonena kuti amaganizira kuti kodi mayi anga amene akumenyedwera ine ndingateteze bwanji, ndingakapulumutse bwanji. Ndi kulephera ameneko, that helplessness imapasa hopelessness. Ndi amaganiza kuti kodi zimene zitha nthawi yanji. Ndi ngati ndewe ikupitirira nthawi yayitali, ana aja akusowa mtendere, usiku sagona, azingodikira kuti mwina amumenyanso mayi wathu, kapena ayi amenyedwanso bambo athu. Ndoti akapita ku school sakapanganso concentrate, azikangogona mwina tulo kulephera panga concentrate fika usiku sanagone. And in class maybe is the only place akuona kuti ndi mulika mtendere kuti akhoza kugona, and in the process missing out on what the teacher is teaching. So timangotengera kuti mphunzitsi yemwe alipoyo akukhala active bwanji kuti aone kuti mwana uyoyo akuoneka kuti akusinza, o mwana uyoyo sakupanga participate in class, afunso mwina mwanayo ndoti amaziwa ndi wanzerunso, koma peza kuti sautani sakuyankha. Ndi zimangotengera mphunzitsi yemwe ali active, involved, and watching out the kids to point out, ndikumfunsa mwanayo, iwe bwanji ukugona bana. Let me tell you, children are very honest, and they would want to give a correct and honest answer to the teacher. Amuza mphunzitsi kuti sinagona chifukwa chani. Mwina amangoyang'ana pansi kuzolika kusowa chonena, wani akopa manyazi, anzake amumvera kuti makolo ake amamenyedwa. Ndi mphunzitsi amazamukoka pambali kanthawi kena ndi kukhala naye pansi. Tell me, ndi chani chikuchitika, ndi chani sunagone chifukwa chani. Ngasi panoponso ana mwina amakhala kuti sakugona chifukwa kuti amaonera amathawa kuchipinda kukaonera TV, or ali gadgets, ali busy ndi gadgets. So she wants to establish chikumpangisa mwanayo kuti azisinza mklasi ndi chani. Ndi amakamulira mphunzitsi wawo, makolo anga amamenyana ndi sindinagone. Ndi akamfunsa anamenyana lero lokha, hayi amamenyana nthawi zambiri. So mphunzitsi amakhala ndi clue kuti mfake nthawi zambiri mwanayi samapanga concentrate in class, nkhani yake makhala imeneyi. So ku Sunday school ana enanso amakanena, aphunzitsi amaphunzitsa ana muzikondana musamamenyane. Ndi ana ena amanena, ine mayi anga ndi bambo anga amamenyana. Now Sunday school teacher apanga bwanji? Sangakafikire makolo, sangakufikire inu kuti akuwuzeni kuti mwana kunoto wakunenerani. Mapeto ake mphunzitsi just amakhala omangika sangathe kufikitsa nkhaniyo. Ndi in your meanwhile, no one is confronting you, no one is helping you to stop that, and you're continually fighting, mukumenyanabe, koma ndoti anawa mukwatani kodi akuonongeka in the process. Ndikufunse funso lina. What kind of training are you offering to your children? Kodi ana anu mukuwaphunzitsa chani? Bible limanena kuti phunzitsani mwana munjira yoti aziyendamo, pochitira kuti akakula munjira imeneyo asazadanimo, asazichokemo. Train the child up in the way he should walk, so that when he is old, he will still walk in that same way. Proverbs 20, verse 6. Now, ngati mukupanga ndewu, ndekuti mwanayo mukumphunzitsa, mukudzala mbewu ya ndewu. Ngati mukumangokangana, mukudzala mbewu ya ndewu. Ndipo tsiku lina mbewu imeneyo idzaphulika, idzakula, ndipo idzakhala ndi mizu yayitali yolowa bwino pansi, idzakhala yokhuthala bwino, idzakhala ndithu ndi mabranches ake oti mwanayo amadzakhala sikuposanso mwina inuyo mmene mmakhalira. Nkhani yake ndiyonena kuti mwana simukuwaphunzitsa, simukuwapasa mbewu yabwino. Training yomwe mukuwapasa training ya ndewu, training yokangana, training yoyankhula mwa masuku amene chidamule, mungoyankhula basi, wayankhula bola umve. So kuyankhudwe kamene koko ndi kamene anakuphunzira. Akamakula nawonso azayankhula mwachonchomo. Ndi mbewu yomwe mukudzala mwana anu, mukudzala mbewu yanji. Training yomwe mukuwapasa nanu, mukuwapasa training yanji. Mukawapanga zibakera,
nawonso akamakula nyumba yawo izakhala boxing ring. Nawonso akazakwatira mkazi ndi mwayi, ena akasintha, ena akakula amasintha, ena amakapitirirabe ndi kakhalidwe kameneko. Koma amene atakapitireko nawonso amakapanga yawo boxing ring nyumba mwawo. Now, you have to know what you are training the children about. Men who beat their wives, ndikuti akuphunzitsa nawo anyamata kuti nawonso akakula azamenya azikazi zawo. Atsikana, amayi amene amayankhula kuzolowera kukangana ndi azimunawo, ana akazi akuphunzira. Akamakula nawonso ena akhozozatengera zimenezo, ena amatha kusintha. Zimangotengera kuti munthuyo akamakula amapanga zisankho za mtundu wanji. Ena chifukwa cha mkwiyo kuti ndi mayi anga anamenyedwa, nanenso ndikazakukwatira ndizamenyanso wina, azaona. So zimakhala mikwiyo yakuti yakalekale ikupitirirabe kuchitsogolo. Ndi mbewu yomwe mukudzala inuyo, mukudzala mbewu yanji. Let's go for a commercial break. Kodi mukufuna katundu wapamwamba wabwino? Tipezeni lero ku Pacific Mall ku Blantyre kuseri kwa Immigration. Ife a Chilos Accessories timapezeka ndi katundu ngati zovala zawana komanso akulu. Msapato, ma steering covers, ma handbag, ma carpet amgalimoto, ndi zina zambiri. Ife a Chilos Accessories ndife odalirika pogulitsa katundu ameneyi. Tipezeni lero pa nambala izi 0997 935 002 kapena 0884 902 553. So momwe ndafotokozera kuyambirira kuja kuti domestic violence ni ndewu zomwe zimachitika mkatikati mwa nyumba, nkhanza zomwe zimachitika mkatikati mwa nyumba. Nthawi zambiri omwe amapanga za domestic violence amakhala mwamuna ndi mkazi, komanso imathawupiranso kwa ana. Ana timakwapula, koma akakhala kuti ndi nkhanza kumakhala kumenya. So kumenya ndolo mamenya utakwiya, nkhope utayikunga, ndipo mamenyanso paliponse ndi zida kapena chikwapu, kumangomenya mpaka na mwana uja kuvulala. Pali makesi zambiri omwe amapezeka ndithu. Ena anabwerapo nthawi ina ku chipatala ku Queens. Mwana wamenyedwa thupi monse muzilonda zokhazokha, wamenyedwa ku nyumba. Nkhani zake zimakhala kuti wamenyedwa soti kukwapulidwa. Fika kukwapula mwana timakhala tufuna timlangize asinthe chomwe akupanga. Koma kumenya kumakhala kuwononga kuti mpaka na munthu thupi lonse zilonda, kulephera kukhala, kulephera munthu kugona. Kumene wewe sikukwapula umakhala kuti kumenya. Ndikumenya kwake kumakhala kumenya kwa nkhanza. Ndi takambirana zoti nkhanza zimachitika kwa mamuna ndi mkazi, mamuna kumenya mkazi, komanso pala azimayi ena amathanso kumenya azimuna awo. Ena nkomati anzotheka zimenezo, zotheka zimachitika. Azibambo ena akumenyedwa ndithu ndi azikazi awo. Nkumangokhala chete, amwayi omwe ndimatha kuyankhula nawo, omwe amatha kumasukanane, amatha kundifotokozera kuti iye ndithu andimenya moto usiku sinagone. Okay, sinkhani yosikisa ndiyomvetsa chisoni, koma nthawi zambiri akhala kumenyedwa mamuna timaona ngati nzophweka kapena sizenizeni, koma zimachitika ndipo zochitikadi. Now, tanena kuti kumenyana kokamamenyana makolo nyumba mapangisana kuti mental status yawo isokonekere. Ndi panopo ndifuna tikambirane tizindikiro tina ndi tina tomwe timachitikirana, zomwe zimachitikirana akakhala kuti akukhala exposed to violence, especially domestic violence. Abambo ndi amayi deire umangokangana, abambo ndi amayi
kumenyana wiki simatha. Ndiye ndanenaso kuti kumenyana kumeneko sikumatengera kuti status ya munthu. Silimatengera kuti awa anthu akumudzi ndamene amamenyana kwambiri ayi, kapena ndi anthu antawuni ndomwe amamenyana ayi. Kumidzi anthu amamenyana mwamuna ndi mkazi, mtawuniso anthu amamenyana mwamuna ndi mkazi. Anthu ophunzira opita sukulu bwinobwino amamenyanso mkazi, anthu ophunzira amathanso amenyanso mwamuna. Anthu opempheranso ena akumathanso kumenya azikazi zawo. Sadly pamapezekaso azibusa enanso oti amathanso kumenya azikazi zawo. Ndi zomwe zimachitikira ana zina ndi zina ndizonena kuti they become very helpless. They become helpless because they can't help the victim. Sangathe kubwera zaleretsa ndewu nthawi zambiri makhatu mwazitsekera. Zimachitika zimezi violence imene imachitika nthawi zambiri kumenyana umachitika usiku. Kuyambira ma 6 p.m. mwina cha mpaka na ma 4 a.m. nthawi imene ndiyo yomwe kumakhala nkhondo ya usiku. Nkhondo yomenyana mwamuna ndi mkazi kumenyana. Ndi ana amalephera kuti abwera zaleletse kuchipinda mwatseka. Ndangomva wina akulira, wina akulephera kuti alowe. Amakhala stressed. Mapeto ake ka depression kama mapanga set in. Pezo kuti mwana uja akulephera kupanga concentrate ku skulu, akulephera kugona bwinobwino even ku nyumba, akatero kumakasinza mu class. Ana omwe amakhala exposed to domestic violence amalose self-confidence. One makhala kuti mwachosera cha kuzidalira, kuzidziwa yekha kuti akhoza kupanga zinthu zina ndi zina pa yekha ngati munthu. Simple things ngati mwina kukumbukira kuti azikasamba amatha kumayiwala zinthu zimenezo. Pena kuti ayankhule mwana umakanika kuyankhula zinthu zoti akuzidziwa koma kulephera kuyankhula. Akupanga mantha, akuopa kuti ndikayankhula pa amene ndikuwauzawo sandimenyanso ngati mene amenyedwera ku nyumba amayi aja kapena bambo aja. So confidence amakhala alibe. Ndi anthu opanda confidence akakulanso ndiomwe amakhalanso andewunso. So nthawi zina timaganiza kuti mwina munthu amakhala wankhondo kapena chani amakhala self confidence mulibe. Akakhala kuti akumpangani nkhanza ndipo mwapezera confidence. So ana omwe amakhala exposed to domestic violence, they lose self confidence. Amapanga struggle, panga concentrate in class because mind yawo imakhala panga wanda. Amakhala kubwererabe kuti kunyumba akuganizira za usiku. Kuti lero ndikaweruka ndoti madzulo ano akangobwera kuntchito anthu aja nkhondo ija yataniso yayambika. Momwe apange concentrate azimvesera zomwe akuyankhula aphunzitsi amakhala mwana uja akudandaula kuganiza zinthu ngati zimenezonso. Ma grades amapita pansi, samakhonza bwino ana ena. Mwina kwina kangakhonza amakhonza olo mwana kuti ndi wanzeru kwambiri bwinobwino. Koma because of the violence that is happening at home, ikumpanga affect, akulephera kumvesera. Ndi ngati sanamvesere aphunzitsi akafunsa ola akapasa test amene ndi zinadusa amene sangakhonzenso bwinobwino. So ma grades awo amatsika ku skulu. Amalephera kupanga relate ndi azinzawo. Ena nkhondo ya kunyumba ija amayibweresanso ku skulu. Umakhala ku skulu. Pali example ina mwana yemwe kunyumba kwawo umakhala nkhondo kwambiri. Akabwera ku skulu nayenso amamenya kwambiri. Kumfunfuza anafotokoza kuti abambo anga ndi mayi anga amamenyana. Ndi komwe ndinaphunzira. So ana amakhala chilungamo samanama, ana manena zoona. Ndifanike nthawi zina mukakhala kuti ndi angongole kwauza kuti muzi kuti mwauza angongole kuti ndutani kulibe. Apita panja akauza kuti akuti ndinena kuti kulibe. So they are honest, you know. So children are honest. Ana ena they resolve to drugs. Ku skulu kuja kumana ndi nzake akamukambirana naye masiteni ndi madala ku nyumba amangomenyana. Ndizo zondibalalisa. Ala ineso tanga amamenyana. Ndi mapanga kopu ndizi. Kopi nyanga ndi. Ndi kopi nyake imakhala chamba, ampasa kachamba lero asutako pang'ono, mawa asutako pang'ono kinako addicted. Ayi ndi maziro ndoti tikaweruka ndi kugayira. Ine ndi ndrama tikagule mowa pena pake. Ufunika kumamwa mowa kuti ugule zero iwaleko mavuto. This is a common phenomenon. It's a common statement. Ndi maledzera kuti ndi iwale mavuto.
muwa kwambiri chonchi bwanja aya akazanga ndovuta ndeni mafuna ndimwe muwali ndiwale mavuto. So ananso amaphunzana zimenezozo imwako pang'ono uyiwala zakunyumbazo sakusokoneze ameneyo ndoti zake ameneyo amukonda kwambiri wamumvesesa vuto lake ndipo wampasa solution. Ndi mwana ameneyo ana amene ndoti mwatani tawaluza ku madrugs komanso kumowa. Ena amakhoza mwina kuyamba ma relationship mwansanga chifukwa yonena kuti basi amafuna pakhomo achokepo poweka ndi zomwe zimachitika pakhomo. Ndoti inu mazulu aja mukamabwera wapeza wathawa wapita kuchibwenzi size mwana wang'ono ndi muyambe kumadandaula mwana amene akupanga izi chifukwa chani. Timayiwala kuti ifeyo zochitika zathu pena si onse ana onse amapanga zoyipa amakhala kuti akutengera akupanga zimenezo chifukwa makolo awo apanga zoyipa. Ana ena makolo awo ndi abwinobwino amtendere bwinobwino samamenyana samakangana koma upeza kuti mwana uja wapezana ndi anzake opanga zolakwika akupanga khalidwe loyipa. Apapa ndikunena specifically kwa ana omwe akukhala exposed to domestic violence amapanga ma behaviors ngati amenewo. Ana oti they're exposed to violence, they lack empathy. Amakhala opanda chifundo, samakhala ndi chifundo choti akaona kuti chinthu chikulakwika ziziwakhuza. Empathy amasowa zinthu ngati zimenezo. That empathy is very important. Munthu yemwe alibe empathy akhoza kupha. Munthu amene alibe empathy mfake amamenya nzake. Munthu wopanda empathy mfake amakhala busy kuyambisa maphokoso m'nyumba. Empathy alibe zoti nyumba muno ndibwerese zinthu zabwino ndipange zinthu zabwino tikhale mwamtendere alibe imeneyo. Maganizo amenewo value imeneyo alibe ndi mapeto ake amabweresa maphokoso ndi violence. So those are some of the things zomwe ana amali exposed to domestic violence amakhala nazo. Ma relationships awo even akamakula amakhala ma relationships ovuta amakhala kuti amalephera pangarelate bwinobwino. Mbewu yomwe iwali nayo ndi ya ndewu yokangana ndiwo lakhale ndi chibwenzi ndachoti khale akula apeza kachibwenzi kaja ndomakatani ndikumakamenya ndi nkhanza zina kapena violence ina ya intimate partner imayambira ena kuchibwenzi ayamba kumenya muli pa chibwenzi mukakwatirana nkhondoyo ndiyoti basi muli ndi boxing ring yanu nyumba sopano za serious. So zinthu ngati zimezi zofunika kuti ife ngati makolo we should pay a lot of attention. Ngati ufuna kukangana seriously mufuna kumenyana tenganani. Ngati muli ndi mwayi woyenda kupita kantunda kenaka pitani patali kamenyani ni kumeneko mukamaliza kumenyana muzibwera kumeneko. I know it's not possible to do that koma that's what you should do. Ngati mufuna kuti ana anu akhale ndi mtendere ana anu akhale akhonze ku sukulu komanso akhale ndi character yabwino yomwe mukufuna kuti ikakhala izisakusangalasani komanso akhale ma citizens abwino a dziko lino la Malawi. We want responsible and good citizens for our nation. So if you're a violent person, just know kuti to a great extent it's a mental disorder, it's a mental problem yomwe uli nayo. If normally anthu amene okhala mwamtendere, and that's what the Bible requires. Bible anena kale nkukoma abale akamakhalira limodzi ndikukoma mwamuna ndi mkazi akamakhalira limodzi mwamtendere. So ngati mtendere sukukhalapo just know kuti pali vuto and ngati simuzoti muli ndi vuto ndiyoti mine ndi vuto lalikulu tsopano. If you cannot accept that you have a problem, then that's the biggest problem. Now, denial is the worst place you can be in ngati munthu uli ndi anger issues. Ngati sutapanga control anger ukangoti wakwiya nthawi yomwe wachipulumutsa, just know kuti you have anger problems and you need to have a solution. And the best solution is Jesus Christ. When Jesus Christ comes into your life, he changes us, he modifies us, he changes us. No, you receive him first and then he changes you. Slowly he changes you every day. The more you read the word of God, the more you're being sorted out in issues ya anger yako. Koma ukakhala kuti sukufuna kupangapo kena kalikonse, that thing is settled,
It is set, it is there to stay with you, and then it is going to be a very destructive thing to have in your family, to your children, and to the rest of the nation, because the nations are built by families. Now, your first thing to do is to accept and acknowledge kuti ndayesesa paine ndekha, ndalephera. Ngati walephera pa iwe wekha, wayesesa mwinanso anthu ena akuyankhula zakanika, the only one who can help you, yemwe angakuthandize ninuyo, ndi Yesu Khristu basi. Ndi amene amatani, ndi amene amakonza zonse. Kumbukirani, ali pamadzi ndi ophunzira ake Yesu Khristu, kunabwera mafunde, anabweresa, anayankhula Yesu Khristu. Mafunde akhale chete, mafunde anakhala chete. Chimozimozi, when you invite him into your house, into your life, he's going to help you to be a changed person. Kumbukirani Paulo, anali okupha. Amapha, samangopha anthu ambaye. Amapha Akhristu omwe amakhulupirira kusiyana ndi mmene amakhulupirira iye. Amawapha. Komata kumana ndi Yesu Khristu, anamudani anamusintha. Inuyonso mukhoza kusinthika. That anger issue you have, God can deal with it. You just need to accept and acknowledge that you have a problem, and that's where your healing and your recovery will start from. One of the things maybe ukhoza kukhala pansi ndikuzifunsa kuti kodi anger imeneyi, how much has it harmed me? How much has it harmed my wife or my husband? How much has it affected my children? Self-inventory. You need to take a self-inventory. Do that. Sit down and look at things. Look at your life. How is it? How much has it affected you? What distraction has it brought into your life? For the sake of your children and for the sake of your spouse, don't be ashamed. Go and look for help. Pita mukakumane nawo, kaenda abusa, kaenda ena aliyonse, ota kuthandizireni kuti musinthike, mukhale osinthika. Musakhale ndi shame kuti mukafunse chithandizo. The biggest shame is kumenya nako. Ndi shame yaikulu. Matthew 5 verse 21. If you are angry with someone, you are subject to judgment. Muzaweruzidwa. Chifukwa mwakuyana, mwamukuyira munthu, mwapanga zosakhala bwino. Ecclesiastes chapter 7 verse 9 says, control your temper because anger labels you a fool. Proverbs 14 verse 17. Short-tempered people do foolish things. Mkwiyo, kapena kuti anger, imakupangisa ndoto mpange zinthu zosayenera. Zinthu zosayenera ndikumenya mkazi, zinthu zosayenera ndikumenya mamuna. Zinthu zosayenera ndi zimene tikupanga masiku ano, anthu ena m'manyumba mwathu, makamwakanso kwa anthu omwe tili pa banja kale. Zikusokoneza ana. Generation ya ana omwe akubwera, omwe tikwalera panopo, akukhala troubled mentally. Nkhani yake ndiyo kuti if you are acting foolish in the families, makolo tikupanga zosakhala zabwino. Let's have a commercial break. Kodi mukufuna katundu wapamwamba wabwino? Tipezeni lero ku Pacific Mall ku Blantyre kuseri kwa Immigration. Ife a Chiros Accessories timapezeka ndi katundu ngati zovala zawana komanso akulu. Msapato, ma steering covers, ma handbag, ma carpet amgalimoto, ndi zina zambiri. Ife a Chiros Accessories ndife odalirika pogulitsa katundu ameneyi. Tipezeni lero pa nambala izi 0997 935 002 kapena 0884 902 553. Welcome back.
So umo ndimene tinachezera tsiku la lero takambirana za nkhanza yomwe imachitika mnyumba, mamuna ndi mkazi kumenyana, ana kumakhala affected. Ndiye tapereka ma solutions ena ndi ena, tizapitirizanso nthawi ina kuti tizakambirane kuti kodi ma steps otani omwe munthu ungatenge kuti usiyane ndi nkhanza yomenyana m'banja. Zikomo kwambiri. Make sure you choose to be peaceful. Remember the Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Munali ndine, Lorraine Chizaro. Choose to be peaceful today. Thank you. Stay happy with online food entertainment. Anytime, any place. The God TV.